بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العظيم. Añáre kessú juwan ókkol mujahidinor sofor mazé tiya ar inor mujahidor ahál bana, inor mutallek hotá hoibolla hoiyé. Toi añí kessú onoráre Allah de toufik diyé buli kessú hoibolla sair. Foila cúrur mazé ayat ibár mazé hoódde Allah taalaye, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Óde tuáñra toiyari goró, zeddúr faro heddúr, kiyóre? Kuwotore. ومن رباط الخيل, yar baade hoódde, tuáñra hoódde bála bála gúra ókkol ki goró? Toiyar goró. Faradari goríbolla buli. Toi hín gorí ki goríba den hoilé, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Óde hín loiyóre Allar ducmon ziín asé, híinore dhor lagaibólla, وعدوكم, ar tuáñrar ducmon ziín asé, híinore dhor lagaibólla buli. Hádis corifor mazé asé de, ألا إن القوة الرمي. Óde kuwot óilde ki, mani dure feka. Dure feka ziyán asé yíanore hádis corifor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame kuwot buli hoiyé. Toi añára juwan ókkol zará así, añára ibtidai Islamor zodi nozor di sai de gile, añára yián faiyum de Islam kiyór zoriya foille. Ibtidai Islamor mazé, Islam zeñtté cúru óiye, héñtté juwan ókkole beci Islam kobul goijjé. Bura manúic zará asé, tará beci hom maincé Islamore kobul goijjé. Juwan ókkole beci Islamore kobul goijjé. Allah taalaye e juwan ókkolor zoriya duniyar kuna bokuna Islam foóñiccé juwan ókkolor zoriya. Hozorot Umar roziyallahu anhur zomanar mazé Cam, illa Iran lóti loiyóre Cam foijjonto elaka ín beggín fata óil jihador zoriya. Hélafote Boni Umayyar zomanar mazé Sin lóti loiyóre, yahá tok ke mani Spain foijjonto Islam, Islamor jhandar mazé aigil goi, mani hélafotor mazé aigil goi, Islami sorzomin accíl eddúr zaga. Yián kiyólla óiye hoilé, juwan ókkole mehénnot goijjé, jihad goijjé, yiánor zoriya eddúr zomin Islamor jhandar mazé tola accíl. Ze tolota juwan ókkolottún jihador muhábbot dilottún nili giyé goi, hé thaimot lota ziín Islami sorzomin ókkol accíl, íin bekkún mani kuttha cúru lagaiyé yáta. Yáta bori aizar goi íin. Spainor mazé zeéñtte Tarek bin Ziyade Spainor mazé hámla goijjé, éñtte Tarek bin Ziyador fáñti sirif 12,000 lockor accíl. Zeéñtte Spainor hókumot giri zargói, éñtte ziyán Gornata buli hoiyóre cóor asé, yíanor mazé 10 lak, 10 lakottú aró bicí manúic accíl. 10 lak, foila 12 lak, 12,000 maincé guñça Spainoré fotá goijjé. Zeéñtte Spain Islamor musolmanor átottún zargói, éñtte sirif ekkán cóoror mazé 10 lak ottu beci manúic asé. Toi yián ói kiyólla faijjé, óide manúic ókkolor te zehón duniyair muhábbot, jihador, cahádotor tamanna zehón dilottú giyé goi, toi yiánolla ói faijjé yián. Zeéñtte musolmanor dilor mazé cahádotor muhábbot accíl, éñtte Islam í sorzomin duniyair kuna kuna accíl. Te añára juwan ókkole zodi mehénnot gorí dóri gile, añárar fura ummotoré azadi banai faijjum. Zodi añára zodi mehénnot nogorí dóri gile, ettór mazé fura ummot gulamir mazé tái zaibogói. Yiánor zoriya añára juwan ókkolottún, fottí ekzonottún e hotá yiánoré mehénnot gorónde, óide añára keéne Islamoré basai rakí faijjum, Islamoré foilai faijjum. Hoduggún maincé hoóde Islam yián dawotor zoriya foille, jihador zoriya noó. Sorasor hotá yián golot. Kiyólla buli hoilé, sirif Islamor zoriya ekkán zaga foto óiye de yián óilde, dawotor zoriya ze ekkán cóor foto óiye yián óilde sirif Modina. Spain lóti loiyóre Sin foijjonto Boni Umayyar zomanar mazé foto óiye de zure bazu loiyóre, dawot loi no. Yar baade aiyóre ze ekkán Arkan asé, yiánor mazé yó Islam aiccé de, añárar aba o ajdad ókkole hún bonor zoriya yiánor mazé Islam kaim ói faijjíl de. Zettór hotá hoór añára Islamor zoriya, Islamolla bóliyoré hún baáre cúçi de felaiyí, éñttor hotá añára gulamir zonjiror mazé aigiyói. Toi añárattú zodi gulamir